Hello viewers, family members. Aji bi apni khan sob te All in One YouTube channel te welcome back janai dise. Aro apni khan dikhise, aji moi ki dekha wala ase koi kena. Etu chinta kuri wala ase. Etu chinta kuri ase, hoile bi bhal nohoi. Sabi. Moi etu para chinta kuri ase. Aro etu khuri toh sob enika biya hoi ja karne etu loha chinta kura toh bhal para nolai. Toh etu la solution bisari sabole ahi kena ase. Kina kurile chinta toh bhal olabo. Sabi, moi etu nut bolt machine screw na. Etu tight kuribole karne, etu para bon kuribole karne chinta kura ase. Hoile bi etu chinta toh size dangor hoi jai, aro sabi phati jai. Kile phati ase koile, etu khuri eneka hoi ja karne. Bishi deri para mari thakise na etu khuri te, sabi sob chinta chinta hoi jai kena. Etu karne etu toh bhal para nola etu karne ase. Toh etu bhal toh olabole karne ekta upai kuri sabo. Jodi apni khan bi kunba toh lagibo bi pare, etu kina chinta kuribo na koina apni khan kunba toh matha khurai thakibo bi pare na. Toh etu karne ami khan sob problem toh solve hobole karne kiba ekta idea loi kena ahi kena ase. Toh bishi lamba nahobo, khata para banai dibo video. First para last tak sai thakibi, apni khan bi bujibole karne de. Abhi shuru kuribo. Etu banabole karne ki ki saman lagi ase koile, etu ekta ase loha na, loha chapta. Etu moi already chinta kuri kena ase. Hoile bi aro etu chinta toh aro dangor kuribo. Etu cycle la, bicycle la seat niche te thaki na. Etu ase de etu. Kintu etu toh loha bhal thaki, etu karne moi etu loi ase. Dusra loha bi lobo pare. Ekta etu ase bearing bolt. Etu bearing toh pai na gari khan te lagai na. Etu bearing bolt ase etu. Aro ekta toh ase etu nut bolt na. Etu khan bi sob purana ase de, notun ekta bi nai. Etu bi cycle la hobo naki. Aro etu bearing bolt. Aro etu loha chapta wala. Toh abhi shuru kuribo. First etu kati lobo, etu eman 2-3 inch nisna na, bishi lamba hoile bi kam nai. Etu kati kena aro etu bearing bolt toh ekbar join kuri lobo, welding kuri lobo, etu thanda hoi thaka time te aro ekta dusra kam kuribo. Finally complete hoise etia. Chemta, moikhan chemta koina. Etu nisna ase sabole. Etu moi olop explain kuri dibo ki karne moi etu bearing toh use kuri ase koile, ba bearing ball toh kile lagai ase koile. Dusra loha bia ase, etu temper di kena na. Hoile bi kiman temper dile bi etu muk bia hoi jai thake. Kintu etu ara toh sabole patla ase. Hoile bi etu la quality bishi alag ase na. Toh dusra loha para marise koile toh etu la muk toh aro phat phat bia hoi jai. Toh etu karne moi bearing ball olop lasting hobo niki koina moi bearing ball toh use kuri ase. Ekbar kuri kena dekhai sabo bhal hobo na nai. Aro moi etu size bi moi la kam hisab te na, nichu la kam hisab te hi banaile bhal. Kintu moi etu age te dikha la, etu screw, etu tu etu bon kuribole ase. To chinta bishi dangor nahobole karne moi huru banai ase de. Abi ekbar try kuri sabo de. Thik ase na? Etu tu thik olaise. Etu olop sapha kuribo. Oh. Aro ekta chinta kuri sabo de. Etu osor te na. So guys, aji laga video te imane hobo. Dusra din te time olabo paribo na nai, time olai kena dusra video bana din te log kuribo. Video banabole bi mehnat laga kam hoi jai na. To ephale ephale kam kurina ja somai te time olabo na para hoi jai. Etu karne kitabha tu bishi deri tu hoi jai. Hoile bi apni khan etu nisna he, aji nisna hodai support kuri thakibi de koina etu request. Aro next video te log kuribo de koina etu janai dia. Bye bye.